Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj xwm txheej los hais rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua saum no. Ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev. Ua ntej peb yuav mus mloog zaj xwm txheej ntawm no thov nej kod like, kod share, kod tib tam rau kuv thiab. Zaj xwm txheej ntawm no tshwm sim nyob rau xyoo 1985, nyob hauv lub zos Dej Kub Tawm. Nyob hauv lub zos hauv muaj ib khub niam txiv, tus txiv hu ua Kos, tus niam hu ua Maiv Cua. Muaj ib xyoos nkawd tau mus ua ib daim teb. Xyoo ntawd nkawd tau mus luaj nkawd daim teb tiav tag, nkawd muab hlawv. Thaum hlawv daim teb tag lawm, nkawd thiaj li mus rhua, mus pw rhua cov nroj nyob rau hauv yuav cog nplej. Thaum lub sij hawm 2 hlis mus rau 3 hlis ntawd ntuj qhuav qhuav kawg nkaus li. Thaum nkawd mus pw ua nkawd daim teb nthua nroj ntawd, nkawd mus nyob tau li plaub tsib hnub. Hauv nkawd daim teb hauv mas muaj ib tug ntoo qhuav nkawd luaj, tus ntoo qhuav ntawd mas nkawd tsis ntov. Nws qhuav ib nrab lawm ces nkawd tsis ntov tus ntoo ntawd. Tus ntoo ntawd tau khoob ib lub qhov nyob rau saum ib nta ntoo, yus ncav tes mus li ib ncua tes thiab. Thaum Maiv Cua mus ua teb, Maiv Cua tau pom ib khub noog niaj hnub ya los rau pem tus ntoo qhuav uas nyob rau hauv nkawd plawv teb. Maiv Cua thiaj li hais rau Kos hais tias, Kos, koj mus saib seb pem tus ntoo qhuav pem seb ua li cas. Kuv mus ua teb, kuv pom ib khub noog txaij txaij mas niaj hnub ya los rau pem tus ntoo qhuav pem lawm, puas yog los ua zes rau pem? Kos thiaj li mus xauj pem tus ntoo qhuav pem. Thaum Kos mus txog, muaj ib lub qhov nyob rau saum tus ntoo qhuav, Kos thiaj li mus txiav tau ob tug ntoo coj los ua tus ntaiv. Kos thiaj nce mus xauj hauv lub qhov ntoo. Tus poj noog tau nteg tau plaub lub qe rau hauv lub qhov ntoo. Ces Kos kuj tsis kov, Kos kuj rov qab los hais rau Maiv hais tias, Maiv, koj niaj hnub pom ob tug noog txaij txaij ya los rau pem lub qhov ntoo pem. Khub noog ntawd tau los nteg tau plaub lub qe nyob rau hauv lub qhov ntoo xwb as. Ces Maiv thiaj li hais tias, Kos, yog li ntawd ne ces hnub no tsis muaj dab tsi noj, ces koj mus muab plaub lub qe pem coj los rau wb theej noj ua su xwb los mas. Ces Kos tau hais rau Maiv Cua hais tias, Maiv, noog khwv khwv nteg li, lawv nteg tau lawv hlub hlub, lawv yuav puag lawv me tub me nyuam, lawv nteg tau lawv hlub hlub li, txhob mus muab, cia nkawd puag nkawd dhau, cia nkawd coj nkawd mus. Cua tau teb rau Cua tus txiv hais tias, Koj kav tsij mus muab los rau wb ntheev noj xwb. Koj mus muab los ces koj mam mus de plaub lub txiv pos lis dais tso rau hauv ces ob tug noog yeej tsis paub li mas, noog yeej tsis paub lus. Ces thaum tus txiv ua tsis tau tes li cas, tus txiv thiaj li tau mus de tau plaub lub txiv pos lis dais coj los mus tso rau hauv lub zes noog hauv. Tus txiv thiaj li khaws plaub lub qe coj los rau nkawd ntheev noj lawm. Thaum ob tug poj noog los txog, txog lub sij hawm puag lawm, tus poj noog thiaj li los puag. Tus poj noog puag npaum li cas los tsis daug li. Tus poj noog puag puag puag, tus poj noog yuag yuag cuag li tus poj noog yuav tuag. Tus poj noog hais rau tus laus hais tias, Koj txiv, ua cas xyoo no wb plaub tug me nyuam yuav mus puag ntev ua luaj li? Kuv sab sab li lawm, ces koj ho los puag, kuv ho mus yuav noj vim tias kuv tshaib tshaib li. Tus txiv thiaj li tau los puag, tus txiv puag puag, tus txiv yuag yuag, tus txiv yuav tuag kom tus niam los puag. Nkawd puag puag tau ob lub hlis ntau tsis daug li. Tus poj noog thiaj hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, cas wb twb puag tau ob hlis ntau no, twb yuav tau peb hlis no lawm tsis daug li, yog vim li cas? Tsis yog ntub nag wb cov me nyuam tuag tas lawm los yog ua li cas? Tus txiv thiaj tau hais rau tus niam tias, Koj niam, ntshe tsis tau txog sij hawm xwb, ua siab ntev. Nkawd thiaj li tau rov qab puag dua, tus niam ho los puag, tus niam puag puag, tus niam yuag yuag, tus niam yuav tuag. Tus niam thiaj tau mus nrhiav noj lawm kom tus txiv los puag. Ua li ntawd los mus tau ntau lub hlis, tus niam thiaj rau tus txiv hais tias, Koj txiv, wb twb puag los tau ntev npaum li no lawm, ua cas tsis daug li, koj xav seb wb yuav ua li cas? Ces tus txiv thiaj li hais tias, Koj niam, ua siab ntev puag mus ntxiv. Ces tus niam hais tias, Koj txiv, kuv puag tsis taus li lawm. Cia wb muab wb cov me nyuam tho saib seb yog zoo li cas, tuag tas rau hauv lawm los yog qauj tag lawm. Khub noog thiaj li tau los sib sab laj hais tias, Koj txiv, yog li ntawd cia wb muab ib lub tho saib seb zoo li cas lawm wb cov me nyuam. Tus niam thiaj hais tias, Koj txiv, yog li ntawd wb yuav tho lub twg? Tus txiv hais tias, Koj niam, lub twg leej tsis xav pub tho li, vim hais tias yog wb tho ib lub lawm tsam thaum daug los ib tug yuav tsis muaj khub. Tus niam thiaj tias, Koj txiv, txawm li cas los wb yuav tau tho vim tias wb twb puag ntev heev los lawm twb tsis daug. Tus txiv thiaj hais rau tus niam tias, Koj niam, yog li ntawd muab lub thawj thawj coj los tho saib seb zoo li cas lawm. Tus niam thiaj li tau muab lub thawj coj los tho, tho saib ua cas yog lub txiv pos li dais xwb tsis yog nkawd lub tw lawm. Tus niam thiaj hais rau tus txiv tias, Koj txiv, ua cas ho tsis yog wb cov me nyuam lawm, ho yog lub txiv pos li dais lawm xwb, tsis yog kuv lub tw lawm. Ntshe yog muaj Hmoob tuaj muab wb cov me nyuam khaws mus tag lawm pob. Tus txiv thiaj hais rau tus niam tias, Koj niam, tej zaum lawv khaws ib lub los los lawv yuav tseg peb lub rau wb thiab. Ces wb txhob tho ntxiv lawm, puag mus ntxiv seb zoo li cas. Nkawd thiaj li tau puag los tau li ib lub hlis ntxiv ua cas tsis daug li. Tus niam thiaj rov qab hais rau tus txiv tias, Koj txiv, wb twb puag los tau ib lub hlis no ntxiv lawm twb tsis daug li. Ces wb muab tho lub thib ob saib seb yeej yog li cas. Nkawd thiaj li tau muab lub thib ob tho, tho lub thib ob los kuj yog lub txiv pos lws thiab xwb. Tus niam thiaj li tus txiv tias, Koj txiv, lub thib ob no los twb yog lub txiv pos lws thiab, ces wb muab lub thib peb tho seb. Nkawd tho saib lub thib peb los kuj yog lub txiv pos lws thiab xwb. Thaum nkawd muab lub thib plaub tho lawm los kuj yog lub txiv pos lws thiab xwb. Tus poj noog thiaj hais rau tus laus noog tias, Koj txiv, cas wb cov me nyuam tib neeg yuav tuaj muab khaws tag, lawv yuav muab cov txiv pos lws dais rau wb puag xwb. Ces yuav siab phem ua luaj li, muab khaws mus tag lawm los tsis hais tias kav liam xwb, tseem muab cov txiv pos dais rau wb puag, ua rau kuv puag puag, kuv puag tsis taus kuv yuav tuag, koj los puag, koj los puag puag, puag tsis taus koj yuav tuag. Tus tib neeg twg ces yuav siab phem ua luaj li, txawm muab cov txiv pos dais rau wb puag xwb, siab phem npaum no mas nws cov me nyuam yug tau los mas thov kom dig muag kom tas, kom nws tsis txhob tau zog noj kiag li. Nyob rau xyoo ntawd Maiv thiab Kos nkawd ua daim teb ntawd kuj tsis muaj dab tsi, nkawd tau mus sau tej qoob tej loo los cia tas. Tau tom qab Maiv tau muaj ib plab me nyuam, Maiv plab me nyuam ntawd loj heev li. Maiv plab me nyuam ntawd muaj yog 10 lub hli nkaus mam li tau. Thaum Maiv tau Maiv cov me nyuam ntawd los tau yog plaub tug tub, tab sis mas yeej tsis pom kev li, cov qhov muag xaws nti xwb, yeej zoo li tsis muaj qhov muag hlo li li. Maiv nkawd tu cov me nyuam ntawd los tau ob lub xyoos. Ua rau Maiv nkawd txom nyem heev li, txom nyem npaum nkaus li khub noog ntawd thiab ntag. Thaum Maiv los tu cov me nyuam lawm tsis muaj twg mus pab Maiv tus txiv los yog Kos ua teb. Kos tus txiv ua teb ua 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 tsis taus, Kos tus txiv ho los nyob tu cov me nyuam, Maiv ho mus ua, Maiv mus ua sab dhau lawm ua tsis taus, Maiv ho los tu cov me nyuam. Nkawd tu cov me nyuam ntawd tau ob lub xyoos, Maiv thiaj hais rau Kos hais tias, Kos, yog vim li cas wb ua dab tsi txhaum, ua cas wb plaub tug tub no yuav tsis muaj qhov muag? Noj los yog wb pub, quav zis los yog wb nqa xwb, yog ua li cas? Kos thiaj li tau mus saib ntawm hauj sam, hauj sam thiaj hais rau Kos tias, xyoo tag los no neb tau ua ib daim teb, muaj ib khub noog los ua ziam rau hauv neb daim teb, neb tau muab khaws cov qe los nthee noj lawm puas yog? Kos thiaj hais tias, yog kawg. Thaum neb khaws cov qe los nthee noj lawm, neb tseem tsis hais tias kav liam li ntawd, neb tseem muab plaub lub txiv pos lws dais coj mus rau ob khub noog ntawd puag thiab puas yog li ntawd? Kos thiaj hais tias, muaj li ntawd tiag. Tsab no wb mus ua teb, hauv wb daim teb muaj ib tsab ntoo qhuav, muaj ib khub noog los nteg tau plaub lub qe, ces kuv poj niam pheej kom mus khaws los rau nws nthee noj. Kuv hais tias tsis txhob khaws, noog khwv khwv nteg tau li noog yuav puag. Poj niam hais tias kom cia li mus khaws los rau nws nthee noj xwb, ces koj mus de plaub lub txiv pos dais los mus rau nws puag xwb los mas. No ces kuv thiaj li tau ua li nws hais, thiaj tau de plaub lub txiv pos lws mus rau ob tug poj noog ntawd puag lawm. Tus hauj sam laus thiaj hais rau Kos hais tias, Kos, neb ib niam txiv tau ua kev npam loj heev rau khub noog ntawd lawm. Yuav kom neb dim txoj kev npam no ces neb ua ib lub phuaj es muab neb cov me nyuam tso nrog dej nws mus na. Nyob rau hauv lub phuaj neb muab txhuv muab taws, muab ib tug lau qaib, muab ib tug lau yij, qhia rau tus tub hlob hais tias kom tus tub hlob ua mov rau cov yau noj. Tuav tus tub hlob sab tes mus xuas, qhia taws, qhia txhuv, qhia lauj kaub, qhia qhov cub kom nws xuas los ua txhuv ua mov rau cov yau noj na, es muab tso nrog dej ntws mus neb thiaj li yuav dim txoj kev npam. Kos rov qab los txog tsev, Kos thiaj hais rau Maiv hais tias, Maiv, thaum ntawd wb mus ua daim teb, muaj ib khub noog los ua zes nyob rau hauv wb daim teb. Kuv twb hais rau koj hais tias kom wb tsis txhob mus muab khub noog ntawd coj los, cov qe coj los nthee noj, koj pheej yuav coj muab coj los nthee noj, kom wb muab txiv pos lws dais coj mus rau poj noog thiab lau noog puag. Zaum no ces wb thiaj tau kev npam los ntawm ob tug noog ntawd lawm. Txiv laus hauj sam hais rau wb hais tias, yog tias wb yuav kom wb dim txoj kev npam no ces kom wb ua ib lub phuaj es wb muab wb cov me nyuam tso nrog dej mus xwb wb thiaj yuav dim txoj kev npam no. Tsis yog li ntawd ces wb yuav tu wb cov me nyuam no mus kom txog hnub wb laus tuag los lawv yeej tsis pom kev li no. Nkawd thiaj li ua raws li tus yawg laus hauj sam hais. Nkawd ua lub phuaj tau, muab taws, muab txhuv, muab lauj kaub, muab ib tug lau qaib, muab ib tug lau yij rau. Thiaj qhia tus tub hlob hais tias qhov cub nyob ntawm no, lauj kaub nyob no, dej nyob no, taws nyob no, txhuv nyob no. Koj yog tus tub hlob, koj los ua zaub ua mov rau cov yau noj na. Yog hais tias thaum twg tus lau qaib qua qua, yog thaum ntawd yuav kaj ntug lawm, ces sawv los ua mov rau cov yau noj. Ho yog thaum twg tus lau yij saub saub ces yuav tsaus ntuj lawm, ua mov rau cov yau noj, coj cov yau pw na. Thiaj li qhia li ntawd tag rau tus tub hlob, nkawd thiaj muab cov me nyuam tso rau saum lub phuaj, thiaj li muab tso nrog dej ntws mus lawm. Nkawd ob niam txiv thiaj li nyob tsis muaj me tub me nyuam. Nkawd tau muab nkawd cov me nyuam tso nrog dej ntws mus, thaum nrog dej ntws mus lawm, tus lau qaib qua qua, ces tus hlob thiaj xuas xuas los ua zaub mov rau cov yau noj. Thaum tus lau yij saub saub ces yuav tsaus ntuj lawm, tus hlob thiaj li los ua zaub ua mov rau cov yau noj, rau peb tug yau noj kom peb tug yau mus pw. Lawv tau nrog dej ntws mus tau li ib tag xyoo, Muaj ib hnub lub phuaj tau ntaus mus ze rau tim ntug, txawm muaj ib tug plis zoov dhia los rau hauv lawv lub phuaj, los nrog lawv nyob rau hauv lawv lub phuaj hauv. Thaum tus hlob ua mov rau cov yau noj, tus hlob cev mus txog rau ntawm tus yau tus tub ntxawg. Tus plis zoov tau mus los nyob rau ntawm tus tub ntxawg, tus plis zoov tau txais tus tub ntxawg cov zaub cov mov noj, ua rau tus tub ntxawg ib hnub ntxaug los zuj zus. Tus tub ntxawg thiaj hais rau tus tub hlob tias, Tij laug, yog ua cas tau ob peb hnub no koj tsis muab ib qho mov rau kuv noj li lawm? Kuv tshaib plab heev li, kuv yuav tuag li lawm, kuv tsis muaj ib lub zog li lawm. Tus tub hlob thiaj hais rau tus tub ntxawg tias, Me ntxawg, zaub mov kuv twb muab qhov ntau tshaj rau koj xwb, yog ua li cas koj thiaj hais li ko? Tus tub ntxawg hais tias, Tij laug, thaum koj cev los kuv hnov zoo li muaj ib leej twg pheej los txais mus lawm. Tus tij laug thiaj hais rau tus kwv hais tias, Puas yog mog me kwv? Tus tij laug thiaj hais rau cov kwv nrab hais tias, Puas yog nej txeeb me kwv ntxawg cov zaub mov noj tag lawm? Lawv hais tias, Peb tsis tau txeeb, koj muab li cas peb noj li ntawd xwb. Tus tij laug thiaj maj mam xuas xuas mus xuas tau ib tug taws. Tij laug thiaj tias, Leej twg tseem txeeb kuv tus me kwv cov zaub mov noj tag lawm thiab? Tus xuas los txog ntawm tus kwv thiaj li xuas tau ib tug muaj plaub cov plaub mos mos. Nws thiaj rhau ib qws rau. Thaum rhau ib qws rau tus plis zoov tuag lawm, nws thiaj muab tus plis zoov coj los ua rau lawv noj. Nws hais rau tus kwv tias, Me kwv, vim yog niag tsiaj no xwb thiaj ua rau koj tsis tau mov noj los tau ib ntus no, koj thiaj tshaib tshaib, ces kuv muab lub taub hau rau koj noj. Tus kwv thiaj li tau txais lub taub hau plis zoov los noj. Thaum tus kwv noj lub taub hau plis zoov, noj mus txog ntawm lub qhov muag ua rau lub qhov muag paim, cov kua txawm txuas los lo kiag tus kwv ob lub qhov muag, thiaj li ua rau tus kwv pom kev. Tus kwv hais rau cov tij laug hais tias, Cov tij laug sawv daws, kuv pom kev lawm. Cov tij laug hais tias, Ua li cas koj ho pom kev? Tus kwv tias, Tij laug, tus plis no ob lub qhov muag, cov kua txawm los lo rau kuv ob lub qhov muag, kuv thiaj li pom kev lawm. Lub ntiaj teb no dav tiag tiag li, peb nyob saum npaiv dej xwb. Tus tij laug thiaj hais tias, Me kwv, yog li muab los pleev kuv lub thiab soj. Tus kwv thiaj li muab coj los pleev rau plaub tus tij laug. Tom qab pleev rau plaub tus tij laug ntawd tag lawm, lawv cov qhov muag thiaj li pom kev. Lawv thiaj li tau ntaus lub phuaj los mus rau tim ntug dej. Lawv thiaj tau los mus tsim lawv lub neej nyob rau tim ntug dej. Lawv tau los mus ua vaj ua tsev nyob rau tim ntug dej. Thaum ua tau vaj tau tsev, lawv thiaj li los mus luaj teb ntov zoov, cog nplej cog koob cog loo. Tiam sis lawv yeej tsis pom lawv niam lawv txiv hais tias zoo li cas, ntsej muag zoo li cas, tsuas yog hnov lub suab xwb. Yog li ntawd, zaj xwm txheej no thiaj li muab los xaus li no. Ua tsaug rau nej lub sij hawm uas tseem caum kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Yog hais tias yam twg kuv hais tau tsis zoo, yog qhov twg kuv hais tau tsis haum nej siab no los nej ho sau ntawv comment nyob rau hauv pab video hauv no kom kuv thiaj li paub pauv thiab kuv thiaj li hais tau zoo tshaj qhov no rau peb mloog ntxiv. Ua tsaug ntau.